Saludos para Ica, para Rosario Los Ángeles, con toda mi familia acá. Yarkay, yarkay, tapi, Gracias la presencia de ustedes. La verdad que este costumbre viene desde nuestros ancestros. Festejar nuestros animales, que es la herranza. Y por lo tanto, pues nosotros, la familia Huajachicúa, hemos pensado festejar nuestra herranza. San Marcos, la padrino lluvia, San Lucas, la padrino lluvia. Ima sumaqmi kasarakuchkan, ayka sumaqmi sibilakuchkan. San Marcos, la padrino lluvia, San Chupa chaupi chalampi. Mama chalay si kasarakuchkan, tayta chalay si sibilakuchkan. San Marcos, la padrino lluvia, San Marcos, la padrino lluvia. Ima sumaqmi kasarakuchkan, ayka sumaqmi sibilakuchkan. San Marcos, la chachallata, yarqayuq la chalapi. Ah! El muchacho ya entra con todo. Entra con sapo, charro, la miseria. Ese huevón ya sabiendo que... No te dejes, hijo. Eso sí. Ese no te saca nada. Vamos, llévalo. Llévalo, hijo, llévalo. Happy, happy, ito na ba? Bye. Bye. Chalayta, Directamente de Yarjayo, directamente de Yarjayo. En la rana de Yarjayo, ahí están mis vaquitas. En la rana de Yarjayo, ahí están mis toritos. Cuando digo os comparto, pobrecito el capitán. Cuando digo guarda mamá, pobrecito el sargento, pobrecito el capitán. Desde lejos he venido por un montón, he venido solamente por quererte, solamente por amarte, solamente por quererte, solamente por amarte, solamente por quererte. Cuando comida con la vaca, habla, uno más, desde que venimos. Desde Ica he venido, desde desde Ica he venido, desde lejos he venido, solamente por quererte, solamente por amarte, Porque te quiere. solamente por quererte, solamente por amarte, solamente por quererte, solamente por amarte. Chaitanya, Runarima, Chaitanya, Runa Parlam, Chaitanya, Runarima, Chaitanya, Runa Parlam, Kagaraiku, Kamunispa, Kagaraiku, Kamunispa. Ay. Kagaraiku, Kamunispa, Kagaraiku, Kamunispa. Por acá mismo rezo. Manta, Ima waka? Este huacazo que tengo. Claro, ahí está. Por eso tengo mujer. Como su cuñado igual. Ah, como mi cuñado. Igual ten Salud. Un saludito cordial para Ica, Santiago Los Aquiles, toda la vida. Sacando la mierda a todos los cholitos. ¡Ay! Adiós de guay, despede guay, señor Valerio. Adiós de guay, despede guay, señor Valerio. Señor Valerio. Churay kachiway, alfallayta haykuy kamuway, rimidyoyta churay kachiway, umpuykiqa vakan kanja, umpuykiqa toron kanja, wakaykiqa vakan kanja, chakraykiqa vakan kanja. Gracias, gracias, ese torito. ¿Han visto? ¿Han visto? ¿Has visto? Waqaykamuy Arpaschallay, violinchallay, Miskichallata waqaykamuy Yarqayuqllay wesqallapi, Miskichallata waqaykunaypaq Yarqayuqllay wesqallapi, Miskichallata tusuykunaypaq. ¿Cuántas veces yo te he dicho sepárate de mi lado? ¿Cuántas veces yo te he dicho aléjate de mi lado? Pero quieres separarte porque pasas buena vida cuando quieres alejarte porque paso buena vida. Yo quería cantar en Ancestito. En la puerta de tu casa planté una rosa blanca. En la puerta de tu casa planté una rosa blanca. Esa rosa floreciendo y yo pobre padeciendo. Esa rosa floreciendo y yo pobre padeciendo. Yarqaymanta yurari.